Maˍkuˆ liꞈ ka naˆ uiˍ 4. Teˇ pawˆ uiˍ po paˇ lo Yeˍsuˆ k'awꞈ maˍ piˇ chehˇ htaˇ, chaw awˬ moˍ lonˉ yawˇ geh hpawnˬ la ve pa taw, g'uiˬ po hk'aw cawˬ ve haw loꞈ k'oˍ hk'aw yawˇ ca loꞈ meu ve yoˬ. Chaw awˬ moˍ lonˉ hk'a peu-eˬ lehˬ, g'uiˬ pfuhˍ paˇ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ tawˇ pa haˉ te leh awˬ lawn laiˉ ceuˬ maˍ piˇ ve yoˬ. Yawˇ maˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve, Na sheˍ. Awˬ yawˇ sheˍ paˍ teˇ g'aˇ awˬ yawˇ ca sheˍ ve yoˬ. Yawˇ sheˍ ve teˇ yanˇ, awˬ yawˇ teˇ hpaˍ hpaˍ yaꞈ k'aw hpuiˇ lo ce leh, ngaˆ teˇ hpaˍ g'awˆ caˇ sheˍ ve yoˬ. Awˬ yawˇ teˇ hpaˍ hpaˍ miˬ shaˍ paˇ kuiˬ haˉ pui de lo ce leh, miˬ shaˍ maˇ naˉ ve pa taw, teˇ cawˬ haˉ yeˬ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yeˬ oˇ ve awˬ geu maˇ nawꞈ ve pa taw, mvuhˇ nyi tawˆ la htaˇ, haw jaˇ chiˆ jaˇ leh nawˬ k'ai goˇ k'ai ve yoˬ. Awˬ yawˇ teˇ hpaˍ hpaˍ aˉ chuˇ de lo ce ve yoˬ. Aˉ chuˇ buiˇ uiˍ la leh, awˬ yeˬ htaꞈ hoˆ ve pa taw, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ. Peuˬ leh, awˬ yawˇ teˇ hpaˍ hpaˍ miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo ce ve yoˬ. Awˬ yeˬ yeˬ la uiˍ la leh, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve yoˬ. Awˬ shiˍ 30 pun, 60 pun leh 100 pun nawꞈ maˇ la ve yoˬ. Kaˇ tuˬ naˍ paw cawˬ ve chaw hui hk'a dehꞈ na-oꞈ, tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ, shu maˇ chehˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve chaw leh tcuh yaˇ 12 g'aˇ yawˇ htaꞈ tawˇ pa haˉ teˇ hpaˍ awˬ lawn ca na nyi la ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn faˉ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ baˬ hpawˇ chehˇ ve chaw hui htaꞈ lehˬ, hk'a peu-eˬ tawˇ pa haˉ tiˉ g'a te maˍ piˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ hui nyi ve kaꞈ nyi maˇ mawˬ. Yawˇ hui kaˇ ve kaꞈ na maˇ g'a. Chi hk'e maˇ heˆ k'o, yawˇ hui k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh, yawˇ hui ve venˇbaˆ hpehˇ hk'a tuˬ yoˬ, tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Tawˇ pa haˉ chi ve htaꞈ nawˬ hui na maˇ g'a leh laˇ? Na maˇ g'a ve k'o, tawˇ pa haˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e te na g'a tuˬ le? Awˬ yawˇ sheˍ paˍ lehˬ, bon hkawˇ htaꞈ sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw hpuiˇ lo bon hkawˇ sheˍ ve awˬ lawn lehˬ, bon hkawˇ htaꞈ kaˇ htaˇ, teˇ cawˬ haˉ Saˍtanˍ laˬ leh, yawˇ hui awˬ hk'aw lo sheˍ taˍ ve bon hkawˇ htaꞈ yuˬ tawˆ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haˉ pui de lo sheˍ ve awˬ lawn lehˬ, bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh, teˇ cawˬ haˉ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui awˬ geu maˇ nawꞈ ve htaꞈ pa taw, teˇ tcuhˉ teˇ jaw ceh tiˉ teꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ, bon hkawˇ htaꞈ pa taw dawˇ haˍ gaˇ haˍ leh fawˉ ve mehˬ ve htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ htaˇ, teˇ cawˬ haˉ yawˇ hui luˬ k'ai ve yoˬ. Aˉ chuˇ de lo sheˍ ve awˬ lawn lehˬ, yawˇ hui bon hkawˇ htaꞈ kaˇ ve htawˇ, chi miˬguiˬ dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ ha lehˬ ve teˇ hpaˍ leh, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ sheˉ lai ve teˇ hpaˍ lehˬ, bon hkawˇ htaꞈ hoˆ taˍ ve pa taw, awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ hpehꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo sheˍ ve awˬ lawn lehˬ, bon hkawˇ htaꞈ kaˇ leh haꞈ yuˬ ve pa taw, awˬ shiˍ 30 pun, 60 pun, 100 pun nawꞈ la ve chaw htaꞈ k'oˆ ve yoˬ, tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Peuˬ leh, Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Kawˆ faiˇ tuˉ leh hk'awˍ lawˇ tcuhˍ mvuhꞈ taˍ tuˬ laˇ? Maˇ heˆ k'o, kuiˬ hawˉ teh taˍ tuˬ laˇ? Kawˆ faiˇ taˍ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo teh taˍ tuˬ maˇ heˆ laˇ? Awˬ lawn k'o, hk'aˬ faˉ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a tawˍ lehˆ tawˆ la tuˬ yoˬ. Shu htaꞈ maˇ shiˍ tcuh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ, awˬ g'euˆ ba kuiˬ lo tawˆ la tuˬ yoˬ. Kaˇ tuˬ naˍ paw cawˬ ve chaw a shu htawˇ maˇ k'oˆ, hk'a dehꞈ na-oꞈ. Peuˬ leh, yawˇ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui hk'a g'a kaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ-oꞈ. Nawˬ hui kawˍ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, shu nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ kawˍ laˇ tuˬ ve awˬ hk'oˆ, awˬ leuˉ kaꞈ k'awꞈ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, cawˬ ve chaw htaꞈ k'awꞈ htehˍ piˇ tuˬ yoˬ. Maˇ cawˬ ve chaw geh yawˇ hk'a cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ yuˬ tawˆ sheˍ tuˬ yoˬ, tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ, chaw teˇ g'aˇ heh hk'aw lo awˬ yawˇ sheˍ ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Yawˇ mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ leh mvuhˇ shawˉ tu la ve yoˬ. Awˬ yawˇ oˇ ve hk'aˬ hk'e te yeˬ la uiˍ la ve htaꞈ yawˇ maˇ shiˍ. Miˬguiˬ yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ shiˍ nawꞈ la piˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ awˬ yeˬ yeˬ la leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ nu, awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ nu awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ nawꞈ la maˍ la ve yoˬ. Meh la leh g'euꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve pa taw, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ cawˬ haˉ lawꞈ k'awˉ yuˬ leh g'euꞈ ve yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Peuˬ leh yawˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ aˬ htoꞈ ma yuˬ leh tehˆ daꞈ nyi tuˬ le? Tawˇ pa haˉ hk'aˬ ve teˇ ceuˬ yehˇ leh tehˆ maˍ tuˬ le? G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ, g'awˇ caˉ yawˇ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Awˬ yawˇ oˇ ve htaꞈ heh hk'aw lo sheˍ ve teˇ yanˇ, miˬguiˬ hk'oˆ hk'a cawˬ ve awˬ yawˇ hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ i ve htawˇ, sheˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ yeˬ yeˬ la uiˍ la leh, g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naweh hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ uiˍ ve yoˬ. Awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ uiˍ la leh, mvuhˇ hpe lo ponˬ ve ngaˆ teˇ hpaˍ aˉ g'uiˬ ha baˬ kuiˬ lo g'a jehˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui na g'a puiˉ ve hk'e ceh, chi hk'e ve tawˇ pa haˉ maˇ maˇ Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ bon hkawˇ maˍ piˇ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ maˇ yehˇ k'o, yawˇ yawˇ hui htaꞈ maˇ maˍ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui ceh tiˉ chehˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ yawˇ hui htaꞈ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ hk'a dehꞈ k'aoˍ maˍ piˇ ve yoˬ. Oˇ teˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ la htaˇ, Co paˉ hpawˇ lo hkanˍ k'ai-a veuˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, chaw awˬ moˍ lonˉ htaꞈ yawˇ hui hpaˆ daꞈ taˉ leh, Yeˍsuˆ chehˇ taˍ ve hk'e haw loꞈ k'oˍ hk'aw yawˇ hui yawˇ htaꞈ shiˍ k'ai ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu haw loꞈ k'oˍ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui geh k'ai ve yoˬ. Oˇ htaˇ, mvuhˇ haw lonˉ meuˆ la leh, g'uiˬ baˆ teˇ hpaˍ haw loꞈ k'oˍ htaꞈ hteˬ loꞈ la ve pa taw, haw loꞈ k'oˍ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ biˇ la chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, haw loꞈ k'oˍ awˬ mehˍ hpawˇ lo uˉ geh tcuhˉ leh zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ ca nawˍ piˇ leh, Saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ hui luˬ k'ai tuˬ ve htaꞈ nawˬ a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ nyi leh laˇ? tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ tu la leh mvuhˇ haw htaꞈ deˇ piˇ leh, g'uiˬ po htaꞈ, Taꞈ iˉ gawˬ lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Mvuhˇ haw dehˬ k'ai leh, taꞈ iˉ gawˬ lehˬ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ hui aˬ htoꞈ ma pa taw kawˆ ve le? Nawˬ hui yonˍ ve nyi ma maˇ cawˬ leh laˇ? tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ na nyi ve yoˬ. Yawˇ hui kawˆ jaˇ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ ve, Chi hpawˇ a shu le? Mvuhˇ haw leh g'uiˬ po yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve law tehꞈ k'oˆ daꞈ ve yoˬ.